1, 2, 3. Me tenía la gana Esa tiene que salir acá. A esto. ¿Queda roja? Sí. Sí. Pero me refiero que si va aquí derecho. Sí. Avanza para allá. Gaby, ven. Allí tira la otra. Nomás vétala ahí. Ahora que no se puso el agua para allá la casita. Mami, ¿qué cubisas? Para la casita ya no. ¿Me meto adentro?
¿Está calientita? Cierra los ojitos. Cierra los ojos. Se queda en la medida. Ahorita voy. Ya no, tu ropa extiéndela, no la dejes ahí nomás aventar. Ya.
ahorita yo lo que no sé, como haciendo la loja, haciendo la loja, haciendo la loja. Voy a quitar mis alarmas. Tú quita las tuyas. Luego suena.